Nah, Tambo dan sila adat Minangkabau lanjutan 2. Selesai kaum nan kedua, mangirang kaum ketiga, sabanyaknya ampek kaum pulo menurut kaum nan dahulu. Panyudahi kaum nan keampek, sabanyak ampek kaum juga. Samo menuju kalu agam tantang parangkatan nan dahulu. Ialah kaum nan pertama. Masuk karanah lubu agam dari luar tanah data lah berserak di situ. Di kaki Gunung Merapi mencari tanah hutan nan elok. Bakeh babuek sawah joladang sampai mendirikan korong do kampung. Di Salingka Batang Tambuo, Salingka ayah Sungai Janiah, lapeh ka kaki bukit nan tinggi, ampia ka pinggang Gunung Merapi, bagian ka timur jo utara, di uni dek angkatan nan pertama, maka jadilah koto jo nagari agam biaro. Jadi maka jadilah koto jo nagari agam biaro. Balai gurah sarato lambah jo penampungan sampai ke canduang jo lasi dari puhun lalu ke ujuang lorong di kaum nan kedua membuat koto jo nagari sakaliliang kaki bukit nan tinggi salingka nagari nan dalam ampek nagari saidaran iolah kure jo bunuh hampu sianok koto gadang urang nan ampek angkek juo ampek koto jo nyo dirikan urang nan angkek katigo iloh lah malambeh jo malamuin lah malambeh jo malamun manoroko sawah joladang kapinggang Gunung Merapi mahadok mantari kata campuang masih madok hari kamasua kata wanam sabalah ateh bunuh empu dibuatlah nagari ampek pulau ialah sariak jo sungai Pua batu tagak jo batu pelano urang angkek nan katigo ampek juo sakali angkek parangkatlah nan datang panyudahi sebanyak ampek kaum juo berserak puluh nyo kasitu ialah kaki Gunung Singalang membuat nagari ampek puluh ialah gunung ialah maksudnya ialah guguak Tabek Surojo Balingka Koto Pambatan Baitu Kato nan Jawek Uren Pituah Guru nan dikarang di Tambo nan alam di dalam alam Minangkabau itu nan angkek penghabisan ampek angkek sekali angkek banyaknya ampek kali angkek jadi katonyo anam balik urang ampek angkek kasamo kasadonyo tapi sekarang kita kini nan lai ba lupo ba namo anyolah oleh olah hanyalah angkek nan pertama nan lain tidak disabui tasabui nan banamo ampek angkek ialah agam biaro balai gurah seratul lambah jo penampungan sampai kapasia canduang jo lasi nan tigo angkek lah tasisiah lah tinggal sajo di sejarah alah selesai dua agam lah dapet puluh ampek nan maksudnya lah dapet puluh tampek nan elok di kaki Gunung Sago bagian timur jo utara sampai ke lereng Gunung Bungsu salili batang lampasi salingka batang sinama saidaran batang agam tanah data ranah nyolaweh banyak bancah kajadi sawah utang malambang manuruku tinggal de urang kaman mengakok pihak dininya maso itu nan maci tampuak maso itu disiapkan kaum nan kapindah dibagi kaum nan banyak nan lah kambang balabihan lah sayu sawah jo ladang kaum banyak sawah lah sudah tak dapat menukuat lagi itulah urang nan dibagi dia agiah-agiah tak bacarai
sampai sekarang ikut kini itulah disebut urang bernama panjang pakaratan, yang bernama panjang pakaratan atau laweh basibiran. Rantangan banyak nan kapindah dari luar tanah rata ke lereng utara Gunung Sago adalah 50 kaum cukui jo alat pabakanyo, langkuk jo tukang jo nan pandai, sarato jo dukun pandai ube, samo barangke kasamonyo nan menuju lereng Gunung Sago, menurun antara Gunung Merapi jo Gunung Sago, batamu lurah dituruni sampai ke tepi Batangagam. Di Subarang Batangagam hari pertama malam pun tibo. Maksudnya hari pertama malam pun tibo. Samo baranti di situ. Urang nambalimu puluh kaum. Namun barisua pagi hari saat malangkah nan lah tibo, masuk bajalan nan lah datang, bakumpul lah urang na 50 kaum. Nan salangkahnyo bajalan, nan sabondong samo lalu, nan sasentak samo suri, lah himpunan urang nan banyak itu, sampai detong banyak kaum, hilanglah urang melimo kaum. Kato setengah ahli adat, urang nan hilang 2 kaum, satu datuk mereka panjang Janggui. Yang hilang tu satu datuk mereka panjang Janggui, kedua datuk Maruke Tia Gigi. Itu nan hilang. Nan datuk Muruka panjang Janggui saratu rombongan jo kaumnya tapasah ke Kampa Kiri. Nan datuk Muruka Tia Gigi tapasah ke kampung kanan. Adapun dek urang nan bapandape hilang 5 buah kaum nan namu nan indak tunjukkan ngala nan indak dikatukan anyo pandape pandapekan balimo maksudnya 5 koto dibueknyo kasinan kaum tu berjalan nyo yo kakuo jo bangkinang kasalo jo ayetili 5 jo kato jo rumio, tapi nan namu jogala indak tertunjuk tak katukan. Sabab karano nan bakian 2 nalah urang nan 50 kaum, sebanyak 5 atau 2 kaum. Pacare di tengah padang siantah. Hilang nan balun tantu limbo, ko anyui nan balun tantu sungai. Lah lamo mangko ketahuan, lah sudah nagari kasamonyo, lah sampai tampuah menampuah, lah samo jalang menyalang, situlah baru mako tahu, itulah asa je mulonyo disebut luak 50. Sabok lah hilang sebagian dalam nan 50 kaum. Sampai sekarang ikut kini tidaklah lipua dek hujan, tidak lakang dek paneh, menjadi namu nan usali, banamu luak nan 3, 1 luak tanah data, lan kurang luak kurang pariangan padang panjang, pindah ke tanah nan data. Kedua, luak lubu agam, luak atau urang pariangan padang panjang jo urang tanah data, pindahnya ampe kali angke karanah lubu agam nan bongsu luak 50, luak ko urang pariangan padang panjang pindah ke kaki Gunung Sago sebanyak 50 kaum. Baitulah waris nan digawe dari nenek nan dahulu nan takarang di Tambo. Imaso Sultan Maharaja Basa Sarato jo Sultan Balun. Luak nan 3 Allah Badiri. Tarik baleh Allah Balaku. Anyolah lainnya dari kini. Ialah waris kato turun. Tidak pusako dari mama. Bukan babanso dari ibu. Anyolah pusako dari bapak.
kok panso bai tu pulo